Allt i lagi. Lífið hérna, no dobra, połowy. Więc niż połowy nie będzie, no ale chrzan. Ég er að læra íslensku til þess að geta talað við Islandinga, tak? Uczę się islandzkiego po to, żeby być w stanie gadać z Islandczykami, okej? Powtórz po mnie jeszcze raz. Ég er að læra íslensku til þess að geta. I zobaczcie, piszemy geta, ale to nie jest geta, tylko jest gieta. Czemu tak po prostu jest? Gieta. Gieta talað við Íslendinga. Okay? Dobra. Til dæmis, hérna, może weźmiemy jakiegoś chłopa. Ja mam taka, Michał. Til hvers ert þú að læra íslensku? Michał. Coś, ty jesteś zmutowany. Mhm. Jestem. Ich er aflaira islandsku afia. Ich fiek betra vinnuna och Mhm. getur skill Mhm. bordning. Ja, nice, okej. Okej. Ty użyłeś afia, też działa w tym kontekście, absolutnie. Ég er að læra íslensku af því að ég vil fá betri vinnu, tak? Bo chcę dostać, dlatego że chcę dostać. Af því að, znaczy po prostu dlatego że. Af því að, dlatego że. Tak? Ég er að læra íslensku af því að ég vil fá betri vinnu og skilja og geta skilið börnin mín i mógł być w stanie rozumieć moje dzieci. E, Skilja börnin i też skilja też by działało. Ja po prostu kieta skilja jest ciut lepsze, bo to jakby akcentujemy, że być w stanie, tak? Kieta skilja börnin mín. Jakbym to zrobiła z tyla, to po prostu byłoby ég er að læra íslensku til að fá betri vinnu og geta skilið hérna. I to już końcówka jest taka sama, ok? Michał, nenni þú að spyrja bara, hvað er pytanie? Hérna er pytanie. Nenni að spyrja til dæmis Mörtu Sklívíts, hérna, til hvers hún er að læra íslensku. Marta zgliwi. Til ferio Til er hvers? tu Til hvers? er Mhm, til hvers mhm, aflaira islandsku. mhm. Til hvers ertu? To brakuje ertu, jeszcze raz powtórz po Er nie. tu, ja, Til hvers ertu? til hvers tu Ertu? laira, Mhm, er mhm. tu Tak, laira już masz. islandsku. Nagola íslensku, vel gert. Aflaira. Mhm, super. Nice, nice, flottur. Ok, og Marta? Ég er að læra íslensku eh, til að geta talað við Íslendinga Mhm. og skilið íslensku Og geta skilið íslensku. Mhm. lög. Lög. Tak? Boże, ty idziesz. To nie Lög, jest. To jest dobrze, bardzo ładnie, tak, lög. lög Lög. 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 og kannski lög, skilið íslensk lög Mhm. Mhm. Vel og gert. kannski að flytja til Íslands Kannski flytja og til fá Íslands. vinnu þar. Kannski. Mhm. Kannski tu działa. Lepiej by ci było powiedzieć mögulega. Możliwie. Ale kanskie absolutnie działa. Działa absolutnie. Kanskie to jest może. E, Może absolutnie działa, jest poprawne. Wiesz, jak myle cię stresuje, to zapomnij o nim. E, Co prawda, bardzo ja, jakbyś mnie słuchała na co dzień, to ja używam myle ciągle. Ja tam myle fara i po unyszitach. Ja możliwie dzisiaj, to jest takie możliwie, okej? Kanskie myle i to działa w tym przypadku. Kanskie flytja till Islands, tak? Mhm. Kanskie, da mögulega, troszkę trudne, nie wiem, czy jest takie trudne, kurde, mam dość tego pytania, że coś jest trudne, jak nie jest takie trudne, dajcie, mögulega, tutaj żykamy, mögulega, żadne G nie jest mocne, wszystkie są słabe, mögulega, mhm. Lega, mögulega,
Słowo, które jest mega często używane. Mega często. Kanskie tak samo oczywiście. Kanskie, myla. Myla to jest takie bardziej kanskie, tak może możliwie, nie? Kanskie flytja till Islands, ok? Mm, mamy czas. Czy ja mam czas wam coś pokazać? Może wam pokażę, co jest myla, bo nie chcę was uczyć czegoś, czego nie macie kontaktu. Wydaje wam się, że nie macie kontaktu z na co dzień. Myla, coś tam. Zobaczmy. Dajże wiatr. O, bardzo dobry przykład. Też weźmy życiowy. Ok. Jæja, þetta eru kæra fólk, hvað er þetta? Co to jest? Hvað er þetta? Hver veit? Kto wie? Hver veit? Hvað er þetta? Þetta eru, to są. Smałkaka, to znaczy ciasteczko, czy coś takiego? Smákaka, to są snuda. Smákaka to są te ciasteczka właśnie. A tu masz snudar. Absolutnie, ale dobry, wiesz, gest, nie? Polskieszkuj. Strzelisz słowo ciastko. Tak, kaka to jest ciasto, szmał kaka, małe ciastko, tak, małe ciastko. Ale tu akurat, jeżeli chodzi o takie właśnie wypiekane rzeczy, znaczy to akurat sznudur to nie są wypieki generalnie, sznudur to jest tylko ten tutaj wypiek, tak, to są po prostu bardzo często, szczerze mówiąc, generalnie jak zobaczycie snudur w sklepie, to one będą dość duże i będą takie okrągłe i będą miały wpój, krótko powiem, tego kremu na sobie. Hanna, generalnie znane z tego, że są niezdrowe, jak nie wiem. Tu pisz tak. Mögulega bestu snúðar sem þú hefur smakkað. Czyli możliwie najlepsze snúðar, snúðar to jest po prostu imię tego ciastka, sem þú hefur smakkað, jakie ty kiedykolwiek próbowałeś, tak? Je hef gert eitthvað, jak używamy hef w czasie przeszłym, to przynajmniej raz to zrobiliśmy w naszym życiu, tak? Więc, tak jak mówię, możliwie najlepsze ciastka, które ty kiedykolwiek jadłeś, tak? Okej, powtórzcie po mnie. Mögulega. Jak komuś trudno, sorry, trzeba się przyzwyczaić. Mögulega bardzo często używane. Mögulega bestu snúðar sem þú hefur tak, smakkað. Smakkað, spróbować, tak? Generalnie o tym, że coś smakuje w islandzkim, możemy powiedzieć þetta smakkast vel, tak? To dobrze smakuje, ale generalnie jak coś jest po prostu smaczne, to mówimy, że jest dobre. Þetta er góður snúður. Znaczy, to jest dobry snúður, ale też, że to jest smaczny snúður. Generalnie będzie znaczyło smaczne. Þetta er gott. Tak? To jest dobre. No. Ja bym mogła powiedzieć, mér finnst snúðar góðir, tak? Ja lubię, według mnie snúðar są smaczne. Mér finnst snúðar góðir. Okej, więc to było Möla. Martanen, þú að spyrja hina Mörtuna, możesz się spytać drugiej Marty, til hvers er hún að læra íslensku? Marta, til hvers ertu að læra íslensku? Mhm. Ég er að læra íslensku til Mhm. að fá betri vinnu Mhm. og til að geta talað við Íslendinga. Bardzo ładnie. Mhm. Læra íslensku til að fá betri vinnu og geta talað við Íslendinga. Næs, einmitt. Það er svona, persónulega, það er svona, z wyjątkiem japońskiego, szczerze mówiąc, z wyjątkiem akurat gadanie z Japończykami nie było dla mnie takie, chciałam tylko czytać mangę, ale oczywiście kontakt ludzki jest ważny. Natomiast jeżeli chodzi o chiński, to była mega ciekawa Chińczyków. No voilà, tyle kiedy tala við fólk, þannig að við erum öll að læra tungumál, tak, my wszyscy się uczymy języków, við erum öll að læra tungumál til að geta talað við fólk. Tak, wszyscy się uczymy języków, bo zależy, pamiętajcie, tungmol jest tak samo w liczbie pojedynczej i mnogiej, tak? Więc tungmol to jest język, ale też języki. Haha, prosto, łatwy język islandzki jest. Pamiętajcie, że tu mamy y przed ng, dlatego jest wymowa u, tak? Ng jest tutaj, to jest zasada ng, którą jesteście na mnie w kursach, ciągle nie wspominam. Nie mówimy tungmol, tylko tungmol. Tu jest normalne y. Tungmol. Okej.
Við erum búin með mörturnar. Í Marta nennir þú að spyrja Jan til hvers er hann að læra íslensku? Jan, til hvers ert þú að læra íslensku? Ég er að læra íslensku til að, til að læra framburðinn. Mm. W tym słowniku takie coś. Læra framburðinn? Íslenskan framburð, tak? Íslenskan Já. framburð. Chodzi ci o... Wymowę, tak? Tak, Na islandską. myśli. Skilja frechtir frá Veðurstofu Íslands. Gott þetta, no. Och geta tala við Íslendinga. Nice, snillt, við Íslendinga. Ok, vel gert. Einmitt. Þannig að ég er að læra íslensku til að læra íslenskan framburð, żeby uczyć się íslenskan framburð albo réttan poprawny, tak? Réttan framburð och skilja frétty, czyli wiadomości frá Veðurstofu Islands, czyli od, nie wiem, co będzie Veðurstofa po polsku, Weather, pogoda. Biuro meteorologiczne. Fucking biuro. Meteor... To tak chyba się nazywa, po angielsku mówią IMO, na to Icelandic Meteorologic Office. Czy coś. Meteorologicznym. No dokładnie. IMO. Já, það passar svolítið við Íslandsveður. Hérna, og ty powiedziałeś na początku, ég er að læra íslensku. Ég er að læra íslensku. To będzie czepianie się, które w ogóle nie ma większego zastosowania. Znaczy, w sensie, ja się teraz czepnę czegoś, co nie jest takie ważne, że się czepnę, ale prawdopodobnie będziesz chciał wiedzieć, czemu ci poprawiłam, dlatego ci mówię. Ég er að læra íslensku til að læra framburðinn. Tutaj ty mi powiedziałeś framburðinn z rodzajnikiem określonym i ja w tym momencie mam takie trochę, że nie wiem, jakby nie wiadomo, dodajcie framburðinn, czyli ten rodzajnik określony, chodzi, tak jakbyś mu powiedział, chcę uczyć się islandzkiego po to, żeby nauczyć się tej wymowy. Jakby to Aha, tej dobra, no wymowy... ja wylosowałem to w Google Translate, więc po prostu powtórzyłem bezmyślnie, ale to Mhm. oczywiście dobrze, dziękuję, że Rozumiesz? mówisz. Po prostu nie, Tak. żebyś po prostu wiedział na czym, żebyście wiedzieli, Jasne. tak? I dlatego bardziej pasuje, możecie, jeżeli powiecie tak, w pierwszym zdaniu powiecie Íslenskan framburð, bla bla bla, mér finnst framburðurinn i potem będziecie kontynuować z rodzajnikiem określonym, to jest okej, bo już jakby you introduce, nie? Czyli wy mi introduce po polsku. Wprowadzone zostało to. Jakby podaliście najpierw, że chodzi o islandzką wymowę i potem już można właśnie skracać po prostu, używać rodzajnika określonego, bo każdy już wie, że jakby topic jest, że tak powiem, islandzka wymowa. Od razu mówię, poziom drugi, pierwszy, tak naprawdę nie przejmujcie się za bardzo rodzajnikiem określonym. To jest coś, co zajmie czas, to po prostu jest do osłuchania się, do masowego osłuchania się, bo to jest na pewno nic, co bardzo szybko wejdzie. To jest po prostu jakby tak powiedzmy coś, co zajmuje czas, to wyczucie tego rodzajnika określonego. I każdy, kto z wami rozmawia, wybaczy wam to, że na przykład zamiast rodzajnika określonego, zamiast framburðurinn powiedzie framburð, jak macie powiedzieć framburðurinn, nie? Tutaj to się tym nie przejmujcie. Ja oczywiście, gdy pracuję, gdy was uczę, to będę wam to poprawiać, ale nie stresujcie się tym absolutnie na maksa. Kale pić, kale jeść i potem powoli, wiecie, małe kroczki naprawdę. Ja też kale pić, kale jeść czuję w japońskim nawet gorzej niż cokolwiek, no, bez stresu. No, myślę, co jeszcze chciałam? Aha, kto jeszcze nie był pytany? Myślał, Martę pytałam, Jana pytałam, Michała też pytałam, więc wszystkich popytaliśmy, nie? Yes. Okej. Hérna, Irlair Islands Tylat. Może jeszcze ten Tylat popatrzymy, skoro mamy. Teraz też nie mamy czasu, jak szan. Hérna. Tilkas. Sjá, Björn. No, til að ég er tilneydd til þess að mm, þess að til að
Nie wiem, czemu nie mam żadnych przykładów. Ale tylko mam trochę głupi Google, mam japoński Google. Nie tyle. To jest, już. A zobaczmy, to może będzie coś tutaj. Yes. Tak, tak. Żeby. Han kom till þess að hitta forstjóra. Nie przyszedł po to, żeby spotkać się z dyrektorem. Hon let, chłopaki, dziewczyny, praktyczne. Hon let bjórinn á svalirnar. Okej, hon let bjórinn. Ja bym powiedział, hon setti bjórinn á svalirnar, ale dobra. Hon let bjórinn á svalirnar till þess að kæla han. Zostawiła. Trochę dziwne zdanie tutaj. Może tu będzie łatwiej. O, to będzie bardziej życiowe. Macie. Rútan var stöðvuð til þess að farþegarnir gætu tekið myndir. Autobus zatrzymał się, żeby pasażerowie mogli zrobić zdjęcia. Tak? Ruta to jest autobus. Tak? Kto zna inne słowo na autobus w języku islandzkim? Strætó. No. A jaka jest różnica między rutą a strajtą? Strajto jeździ po mieście, a ruta to jest międzymiastowa. Dokładnie, proszę pana, dokładnie. Wielgasz. Ja szczerze mówiąc bardzo długo tego nie wiedziałam. Ja dopiero gdzieś tam w szkole, gdzie wiem, 8. klasa, coś takiego, nie? Naprawdę, zajęło mi to, bo ja miałam w domu po polsku, a w szkole tylko po islandzku, tak? A na Macht's je, to jest lärde mjög sig. To jest dużo. Chciałam was pocieszyć jak coś. Pocieszyć, w sensie pocieszyć, może nie Mam teraz pocieszyć. pytanko szybkie, jeśli mogę się wtrącić. Bo u nas na przykład w pracy jeździ ruta, ale Tak. ona jeździ tylko po naszym mieście i zawozi ludzi do pracy, ale mówi się na to ruta. Ale to jest też inna ruta, bo to jest ruta, która jakby bus, który jest jakby pod pracowników, tak? To też wtedy jest ruta. Bo to nie jest Okej. autobus. Od pracowników, jakby wynajęta specjalnie dla jakiejś tam firmy, tak? I też między miastami, tak? Jako la ruta. Strajt to jest w mieście. Sanna, till þess að... Dobra, kæra fólk, macie jakieś pytania na koniec? Annars klárum við þetta bara. Coś wam wpadło do głowy? Þannig að það sem við töluðum í dag, við vorum svolítið að æfa til þess að, tak? Bara ćwiczyliśmy til þess að. Já, ég talaði að ég er að læra japansku til að geta lesið teiknimyndasögur, tak? Þið tutaj mówić właśnie til að geta skilið börnin ykkar, til að geta skilið íslensk lög, tak? Íslenski piosenki, og til að geta talað við Íslendinga, tak? Och svona. Þannig já, okej. To ætla ég bara að stoppa hér. Oczywiście wam wysyłam potem notki. Yes, to sobie bara takk fyrir tíman. Widzimy się za tydzień. Tyle. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir. Sjáumst. Sjáumst, bye bye. Takk fyrir. Takk fyrir, sjáumst, bye bye.